Modé onora beggúnore ekkán dini mani hotá fúnibolla wazor mahfil, dini mahfil kaim gorí diyé. Íbaye bout tiya foicá hóros goijjé, aró goríbo, faille kissú nasta faní onorare dibo buli acá gora zar. Tá asóle nasta faní no dileyo ekkán onorare dini mahfil, dini mojlisor mazé aibólla, fúnibolla mouka gorí di diyanor mazé onorattú kodor goron za. Allah beggúnore e mojlisor mazé házir óibolla toufik ata gorouk. Ar beggúnore aibólla Allah kobul gorouk, amin. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به، ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فتنى أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. وقال الله تعالى في مقام آخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة ولم يبلغها بعمله ابتلاه الله في ماله أو في ولده أو في جسده ثم صبره على ذلك حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له من الله. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Aijjar dini mahfil yiánor mazé Allah wahdahu la sharika onoráre yó házir goijjé, añáre yó házir goijjé. Ar añár fore yó añár uggwá bái Moulana Abdul Aziz sáb, ibá yó añár fore kúb bála gorí onoráre cúndor bábe boyan goríbo incállah. Añí ekkána agottú gorír, añár báiye añár fore goríbo incállah. Bekkúnor age Allah wahdahu la sharikor beci beci cúkuriya gorír, Allar tarif gorír. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فوالله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. Ó Allar beci beci tarif gorór. Somosto tarif ó zate wahdahu la sharika lahu gorór. Ze zate añárattú onorattú bekkúnore rahám gorí, korom gorí, háyate baki rakí, háyate baki rakí bade yó beca beci manúic ól bolokor mazé, somazor mazé, mahallar mazé bibinno najayez ham gorí gorí óre nizor somore nosto goré. Duane dane beca beci manúic ól zua kélai kélai óre rait din hári félai diya asé. Endilla aró bout manúic ól góror mazé elan didi boi boi, suda tani tani, abul biri tani tani óre somor nosto gorédde manúic beci asé. Aró beca beci manúic ól maincór gibot gorí gorí, sodona gorí gorí óre nizor somor háredde asé. Ó Allah, onor beci beci tarif gorídde Allah. Zua kélaiyar bútore yó añárare no banaile Allah. Allah, modkúr ókkol, mod hái hái rasta boya gúredde, tarar bútore yó no banaila. Ó Allah, beca beci manúic ól abul biri tani tani, koppi soppi gorí óre somor nosto gorédde, somor nosto gorédde. E Allah pak, aró bout manúic ól gibot sigot gorí gorí nizor zibon nosto gorédde Allah. Tarar bútore no banai Allah. One foroz goijjé de nomazore ada gorí bade, e Allah, ekkán Kurani mojlisor mazé boibolla toufik diyo de Allah mazé. Allah, onor beci beci tarif gorí Allah, alhamdulillah. فوالله لولا الله ما اهتدينا. Ó Allah, tarif gorom, ze Allah ye rahám no goittó, añára hedayot ola boni no faittam. ولا تصدقنا ولا صلينا. Ó Allah, beci beci tarif gorom, ze Allah ye rahám no goittó, aijja foroz goijjé de nomaz fori no faittam. Ó Allah, tarif gorom, ze Allah rahám no goittó, hono bála amol gori no faittam. E Allah, beci beci tarif. Alhamdulillah. Sáte sáte hoilam de bibinno dóronor manúc Allah de hamor maze cómoi nosto gore de. Háyat yián ekkán mombattir mesal. Mombatti uggwá zali diyóre tui zodi zua kelot zoliyo, mombatti zoli zaiboi, furi zaiboi goi. Zodi mombatti zaliyóre telawote Kuran gorot zoliyo, ettór maze yó mombatti furi zaiboi, zoli zaiboi. No zaibo? Endilla mombatti zaliyóre zodi tui gúm zai táikko zoliyo, mombatti zoli zaiboi, furi zaiboi, naki no furibo? Furibo né? Yáni muhtaram buzurg, tui zotó háyat yián mombattir mesal. Tui zua kelot de, zua gur, tottú háyat fulai zargoi. Ó mottur ókkol, tor háyat zargoi. Aró beca beci afsus gorí de, Allah. E musolmanore ekka buzibálla toufik do, Allah. Allah, beca beci nomazi manúc ókkol, fañs wokto nomaz fore, Kuranor maze zotó ye zainor maze dari rakibáre, tufi matát diye, zubba foijje, otoba kurta foriyóre bol kelat goli. 30 tiya, 40 tiya dóre bol kelar maze tiya di. Allah foroz goijje de foroz nomazore no foroz di. Endilla maramari ókkol gorer de, goto hali ekkán dhoóñr maramari óiye, bol kelar maramari. Nizor koumor uore beca beci ocanti lager, afsus lager, ó koum ókkol. Tuáñra ere ki deikkó de, ki laf deikkó de, ki faida deikkó de? Zubba gat diyóre ken bol kelar maze golor. Poigamboror sunnot tufi matát diyóre ken bol kelat goli faror. Nizor zainor maze dari rakibá de bol kelar maze goliyóre. Nizor cómore nosto gorí felodde, dóngco gorí felodde. Háliya kiyamotor moidanor maze tottú zodi fusár gore dile Allar banda Nozir Ahmod, goto cómbare, mongolbare, Cabanor 5 tarikor maze, 4 tarikor maze, 2025, Februari masor 4 tarikor maze, ore bol kelar maze 3 gonta, 2 gonta cómoi hárai dite. Ere ek lofz subhanallah no hoór, uggwá lofz la ilaha illallah no hoór de. Endilla kimoti cómoi iyanore hárai diyé, iyanor juab fán ekka de sai. En gorí ki juab dibi ekka hoó sai. Juab asé de? Nai. زندگانی صرف کردی در بازار طفلگی. زندگانی صرف کردی در بازار طفلگی، هیچ حاصل تو نہ کردی در حیات زندگی. Ó Allar banda, nizor hayatore gura gara foijjonto guri hárai felodde, hayator kodor no gorodde. Háliya kiyamotor moidanor maze ki juab fán dibi de ekkán hoó sai. Ken kimoti hayat? Háliya kiyamotor moidanor maze Allah wahdahu la sharike formar.